Neti un doro baka na wi lespeki nyunsu ini Sranan. Mi e bari un wan switi odi, kon go arki san a nyunsu e taki tide, 4 december fu na yari 2020. A situatie na Huize Asiana pe den owrusma fu wi e tan, wi e kari den seniorenburgers ini Bakramantongo, wan akkoord kon bereik nanga ministerie fu Sociale Zaken. A de so taki tipa drai ini a yari, wi yere taki a Huize Asiana, den sma, den wrokoman, e de ini aksi bika den wakti den moni tumsi langa, of den no e feni a moni di de fanowdu fu kisi leki wrokoman fu na tehuis disi. Èn munde di psa, dan wan aksi ben de baka na Huize Asiana te a e go abra pisi tori fu na moni, pe den sma wani den moni gi san den wroko, ma owktu moni gi den krosi di den mus meki fu go wroko te a dei opo. Tide wan akkoord kon nanga a ministerie fu Sociale Zaken nanga ministerie fu Moni Afersi, taki den man dati sidon taki kba taki a pisi moni tori di no ben seti, a kon seti now. Dus bun nyunsu gi den wrokoman, den go feni na moni san den ben aksi èn san de fanowdu leki tranga wrokoman fu Sranan. A de so owktu taki na bond nanga a minister sidon taki fu sani sa waka moro bun te a eind fu a mun doro, dati den sma no sa wakti den moni, den wakti den moni langa moro, of te den fanowdu wan moni of den aksi fu wan moni, dati a kan psa moro bun. Un no kan taki es'esi, ma a kan waka moro bun te afspraak meki nanga den wrokoman, nanga a bond, nanga a ministerie fu Sociale Zaken, taki tori sa waka moro bun èn taki den waka moro flexi. A no mu de nanga tumsi hati ede, nanga tumsi furu takitaki. A mu go moro smooth te a de so taki den sma aksi wan moni, dati den o kisi en tapu a juiste momenti. ADC fu Brokopondo, tide ben de wan momenti, wan fu den belangrijk dei pe a sidon taki nanga difrenti sma fu na districtscommissariaat na ini Brokopondo, nanga den difrenti wrokoman ini den difrenti ressort. A de so taki tide ben de wan momenti pe na DC fu na distrikti Brokopondo arki son sani san e plei na ini a veld, ma owktu den man ben meki kennis nanga den difrenti edeman fu na commissariaat fu Brokopondo, pe den man taki fa we luku, mi na sowan sma èn disi na a wroko san mi e du. Èn a de fanamku taki den sma leri sabi den difrenti edeman fu na districtscommissariaat san e du den difrenti wroko. We te we wroko go miti na ontwikkeling fu na distrikti, dan de fanamku taki we wroko sama makandra nanga wisrefi ini lobi, ini bun ferstan, lespeki fasi, un mus man wroko fu tyari a ontwikkeling ini na distrikti. Kon go arki DC Mendelssohn. Den man taki a basis fu ontwikkeling na samenwerken. Den bigisma taki nanga wan finga yu no man dringi okro brafu. Ala un sabi okro brafu, a loli. Dan efu yu o teki en nanga wan finga, a no o go. Yu mus teki en nanga yu heri anu so. Dan a o luku. A dati un mus du. Mi e aksi Brownsweg wan sani. Brownsweg, Brokopondo, mi wani un libi nanga lobi nanga unsrefi. Efu un no abi lobi gi unsrefi ini Brokopondo, a ontwikkeling fu un no o kon op gang. Dati di mi go luku, mi sidon mi analiseri luku, na doordat un no abi lobi gi unsrefi, echte lobi. A daarom meki a ontwikkeling fu un e tan baka. A de fanamku taki den libisma fu na distrikti Brokopondo, a de fanamku taki den sidon prakseri fa den o tyari a ontwikkeling. A no sidon prakseri wan, te yu wani bereik wan sani, a de fanamku taki un sidon un taki uit lobi, uit lespeki nanga wisrefi fu kan sabi fa we, disi na pe un wani go, ma un no kan du en mi wan of ini difrenti grupu. un mus dwingi makandra fu un man bereik wan moro bigi resultaat te e go abra a pisi ontwikkeling, a ondernemerschap, a gesontu, a fersi pisi ini na distrikti. Ma owktu a leti fu seti yu lanti tori, yu lanti papira, den difrenti lanti sani. Un man ferstan unsrefi fu man go doro. Ala den sma di teki skoro na ini foto, a de fernamku dati den drai go baka nanga a koni nanga sabi fu prati nanga a libimakandra drape ini na distrikti Brokopondo. Kon un wroko makandra fu seti na distrikti. Disi na den wortu fu Daisy Mendelssohn. Kon un go arki baka san a ben abi fu taki. Omeni intellectueel Brokopondo no abi? Tapu ala vlak un abi intellectueel. Ma toch un ontwikkeling tan baka. Ma dan yu e yere baka taki na onderwijs nen na a sroto. Dan te yu teki hei skoro, dan yu mus man yepi a district baka ya. Ma un si dati e psa. Efu onderwijs no man gi wan ontwikkeling, meki un lobi unsrefi, meki un proberi nanga lobi. Want na lobi wan e du bunbun sani na a grontapu dya. Feyanti, tweedracht, den sani dati no e du bunbun sani. A discipline, meki un bow en op. Na wisrefi un e du en gi. President no e kon ala dei dya. VP no e kon ala dei, den ministers no e kon ala dei dya. Efu den gi wi wan pisi frantwortu fu wroko gi pe un e tan, meki un du en nanga lobi. RGD, leki fa un e taki en, of Regionale Gezondheidsdienst, de ini bigi moni problema. Disi masra Carlos Helberg taki, tak' we na den yari di psa, wan lo sani ben psa di no ben seti of no ben bun na RGD, pe a pisi moni tori no ben waka na fa. Èn tide dei, dan na a pisi tori disi fu RGD no e waka bun. Efu a e go abra pai den wrokoman a moni di den fanowdu fu kisi te eind fu a mun. Now den de ini wan bigi moni problema, a na moeilijk fu den fu pai den wrokoman te eind fu a mun doro. Dus den taki komiti granlanti fu yepi fu seti a pisi moni tori disi fu den wrokoman kan de gegarandeerd, den kan de zeker tak' te eind fu a mun wan moni sa de tapu na rekening san den wroko. Sinds a mun maart bigin fu a yari, yu kan taki, den no feni no wan moni san den wroko, bika sinds a covid pandemie start, dan omeni sma a wroko nanga a wroko, son sma ben kan wroko, son man no ben kan wroko. Dus un kan ferstan taki a moni tori, den fernamku taki den abi en fu man sorgu den pikin na oso. Ma owktu now nanga a prijs, den prijs ini den wenkri di e kren ala dei, dan den fernamku taki den kisi den moni fu man sorgu den gezin, den pikin na oso. Daarom den man e aksi taki a tori disi seti fu den sa feni den moni tapu na juiste momenti. Èn ala eind fu a mun den mu de verzekerd taki a moni o stort na tapu den rekening. Now a bond e onderhandel nanga a directeur fa fu pai den sma, èn o ten o de so taki den sma kan kisi den moni. Ma yu kan ferstan, yu leki libisma, te yu e wakti omeni mun tapu yu moni, te nanga langa yu no wani wakti moro, yu no wani hori rekening moro nanga a situatie ini san a bedrijf de. Yu wani si yu moni bika yu abi sorgu, yu abi paiman fu pai. Dus yu wani a tori disi seti hesi nanga gaw. Tide wan skrifi uma tyari wan buku kon gi den yonkuwan fu kondre. San na a titel disi fu a buku, dan wi e taki a buku nen Opa, wat is kokos? Te yu bo fertali en go ini Sranantongo, yu bo fertali en leki granpa, san na kronto di wi leki sabi san wi e gebruik leki kronto oli, kronto kuku. Yu kan gebruik kronto gi difrenti sani, ma a uma disi san skrifi a buku, en na Joan Monsels, en skrifi a buku disi fu leri den pikin fu wi, den pikinwan fu wi, san na a kronto, sortu fasi yu e gebruik a kronto ini ala den libi. Ma den fernamku owktu taki den leri sabi na distrikti Koroni, ini sowan fasi pe yu e leisi uit a buku, sori den taki fa we, disi na wan kronto, disi na a distrikti Koroni fu pe a e kmopo. Èn disi na den sani san yu kan du Te yu e verwerk a kronto, yu kan verwerk en go na oli, yu kan meki kuku sani, nyan sani, san un lobi, difrenti sani yu kan du nanga kronto. Daarom a misi disi, a skrifi misi disi teki na en tapu fu skrifi abra a pisi tori disi fu den yonkuwan sabi a baka tori fu na kronto, fa a du kon dati wi leki libisma e gebruik en gi difrenti sani ini wi oso. A skrifi misi disi, a feni en spesrutu taki ala den yongu sma ini Sranan, den yonkuwan mindri unu, kan leisi èn leri uit a buku. Un no e libi ini wan presi pe sma no e de, ala distrikti yonkuwan de di kan leri abra a buku, san den skrifi ini a buku, san na tori di a misi disi wani tyari kon na fesi. A de fernampu taki mama nanga papa e poti den pikin sidon e leisi moro furu fu den kan ontwikkel densrefi moro bun. Leisi na wan fu den sani di un kan gebruik ini ala dei libi fu kon leri sabi omeni sani, omeni koni di de na grontapu. Ma a de belangrijk taki den ferstan san ede den mus leisi èn den mus leri wan sani. Te den leisi wan pikin pisi sani, yu mas sidon taki anga yu pikin taki we, san yu leisi, kon ferteri mi, fu a pikin kan de geïnteresseerd fu tan leisi. Un mus tan ondersteun a pisi tori te wi e taki abra leisi. Leisi uit buku, leri sabi suma na yu, leri sabi a kondre pe yu e libi. Èn dan efu wi e go so doro, dan a sa kon bun nanga Sranan. Furu pikin sa kon lobi a pisi tori san den kan leisi. Bika furu pikin e feni taki, a no, a sai, a buku dya sai, mi no leisi en moro. A de fernampu dati wi e ondersteun den yonkuwan fu wi fu den leisi moro furu. Brada nanga sisa, un kon na a kaba fu Nyunsu ini Sranantongo. Mi e winsi wan switi neti go moro fara. Un tan bun èn un tan hori unsrefi na den COVID-19 maatregelen.